Bildiğiniz üzere insanlar insanlık tarihi boyunca savaşmak zorunda kalmışlardır. Bunun için de hızlı ve taktiksel davranan insanlar genelde kazanmışlardır tarihe baktığımızda. Maalesef ki bu tarihsel savaşlarda hayvanlar kullanılmış ve maalesef ki bazı hayvanlar hayatlarını kaybetmiştir. Bu hayvanlardan 6 tanesini sizler için derledim ve sizlere anlatmak istiyorum. Ayrıca 94 abonenin 94'üne de teşekkür ederek videoya geçiyorum. Görüşmek üzere. Evet, ilk hayvanımız savaş filleri. Savaş fili önemli ve güçlü olmasına rağmen yaygın kullanılmayan orta ve antik çağ savaş birimidir. İlk olarak Indus Vadisi uygarlığında ve Hindistan'da kullanıldığı bilinmektedir. Savaş fillerini en etkili kullanan komutan ise 2. Pön Savaşı'ndan ünlü General Hannibal olarak bilinmektedir. İkinci hayvanımız yunuslar. 1960'larda yunusları soğuk silahları yarışının bir parçası olarak ABD ve Sovyetler Birliği tarafından kayıt altına alındı. Mayınları ve düşman dalgıçlarını tespit etmek için her iki ülkenin deniz kuvvetleri tarafından eğitilen savaş yunusları 21. yüzyılda kullanılmaya devam etti. Rusya, Mart 2014 Kırım Cumhuriyeti'ni işgal edip ilhak ettiğinde yağmacıların arasında Ukrayna donanmasının askeri Yunus programı da dahil oldu. Üçüncü hayvanımız ise fareler. Tarihsel olarak farelerin militanlara refakatçi olunması pek hoş karşılanmadı. Donanma gemilerinde yağmalara neden oldular. Kamplarda hastalıklar yaydılar ve gömülmemiş ölülerin cesedinden beslendiler. Birinci Dünya Savaşı sırasında komutanların mühimmat stoklarını tüketmeleri korkusuyla hendek farelerine karşı ateş etme kuralı konmuştur. Ancak 21. yüzyılda fareler kara mayınlarının araştırılmasında eski savaş alanlarını taramak için eğitilmişlerdir. Savaşın bu ölümcül kalıntıları her yıl yüzlerce can almaktaydı. Ancak farelerin güçlü koku duyusu sayesinde elektronik algılamada fark edilemeyen madenleri bile ortaya çıkarttığı anlaşılmıştır. Dördüncü hayvanımız ise şempanzeler. Şempanzeler uzay yarışı içinde önemli bir rol oynamıştır. Sovyetler Birliği orbital köpek ötenazi programının ne kadarını gerçekleştirmiş olsa da Amerika Birleşik Devletleri Merkür astronotlarının ham ile geldiğini, bir suborbital uçuş gerçekleştiren ve ABD uzay programı için bir maskot haline gelen bir şempanzenin yolunu açtı. Ham 1983'te hayatının geri kalanını esaret halinde geçirdikten sonra maalesef ki öldü. Kısmi kalıntıları New Mexico Alamogordo'daki New Mexico Uzay Tarihi Müzesi'nde yer aldı. Diğer astronot şempanzeler ise görevlerinden sonra tıbbi araştırma laboratuvarlarına kiralandı. Beşinci hayvanımız güvercinler. Kanatlı sıçanlar olarak da bilinen bu hayvanlar Sezar'ın M.Ö. 1. yüzyılda Gaul'ü ele geçirmesinden bu yana savaş meydanlarında hareket etmektedir. Batı cephesinde işlerin çoğu telgraf kablolarının ve insan koşucularının savunmasız olması nedeniyle sessiz olan güvercinler savaş hatlarına ve bu hatlarda hayati mesajlar taşımak için kullanılırdı. Ana güvercin Cher Army, dost askerlere yanlış yönlendirilmiş bir topçu barajının düştüğü mesajını vererek yaklaşık 200 askerin hayatını kurtarmıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Britanya İstihbarat Servisi ML5 güvercin aracılığıyla yapılan istihbaratı keşfetmiş ve bir ekip görevlendirilmiştir. Altıncı ve son hayvanımız yılan. Hannibal, Roma'da mümkün olan herhangi bir şekilde greve gitmeye kararlıyken, Paracelsus'a Roma müşterisi Bergama eyaleti lideri 2. Eumenes ile olan ihtilafında danışmanlık yaptı. Britanyalılar topraklarda zafere ulaşmak için yeterli insan gücüne sahip değillerdi. Bu yüzden Hannibal savaşı denizde devam ettirme kararı aldı. Durum daha da iyi değildi ama Hannibal elindeki aletlerle çalışmakta ustaydı ve bu sefer sahip olduğu tek şey elindeki yılanlardı. Adamlarını çağırdı ve onlara toprak kaplara koymalarını emretti. Sonra Hannibal yılan dolu kavanozların dev bir yığınıyla sunulduğunda yapabileceği en mantıklı şeyi yapıp onlara basit bir mancınıkla düşman gemisine attı. Biyolojik savaş genellikle gözle görülemeyen organizmalarla yapılır ama Hannibal küçük hareketlerin adamı değildi.
Ortaya çıkan bu savaşta tahmin ettiğiniz gibi Britanyalılar kazandı. Beğenip, yorum atıp ailemizi büyütmek için ve siz de ailemizde yer almak için abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.